Merdah nglantur jani Nanang nyatwa. Unduk apa, Nang? Palinggih-palinggih di mrajan di sanggah, ba asana mirip genep, né satuang Nanang to. Di natah di pekarangan masih asa suba genep. Yén ada kuang, kayang né bin alin-alin dija ya miripné kuang, nu mlajah masih Nanang. Kéto, kéto. Men jani apa kasatuang, Nang? Né ané sangat penting menurut Nanang. Apa to, Nang? Ané malinggih di lebuh. Penting to, Nang, malinggih di lebuh, beneh. Tukul Nanang ngrasang penting. Nak ditu keluar masuk ala kelawan ayuné, panekan bencana masih uli ditu. Tekan rahayuné masih uli ditu. Uli di lebuh kan, Nang? Beneh. Né to, Nang? Pang pastika waké nawang né cén madan lebuh, Nang. Nah, né madan lebuh, jalan di mukak angkul-angkul to madan lebuh. Kéto, kéto. Yén angkul-angkul, pintu gerbang pekarangan adané to, to penting pesan masih menurut Nanang. Kéto, kéto. Di belakang pintu biasané bin ada palinggih né madan aling-aling utawi sedan pangadang-adang. Pih, untuk éngkén to, Nang? Untuk menangkal segala serangan utawi energi ané negatif pang sing ngidang masuk ka pekarangané. Pih, ditu di aling-aling penangkalé beneh. Di aling-aling ada nglinggihin, di angkul-angkul ada, di lebuh masih ada, kéto, kéto. Sangkan né raosang Nanang penting, sawiréh uli dini nani lakar luas, uli dini masih nani lakar macelep mulih. Tukal macelep mulih kelawan luas, penting cara Nanangé. Iya. Nak cobané paling penting, ada tamiu teka malali mulih masih uli di angkul-angkul tekané. Uli di pintu gerbang to beneh sing ada uli di teba tamiu teka, kéto, kéto. Sangkan Nanang ngraosang penting, wiréh dini sirkulasi energi ané paling sesai. Ané paling pepes beneh. Maksud Nanangé kéto? Kéné. Ané raosang Nanang energi to bahasa spiritual modern adané to. Yén cara bahasa agamané to madan kekuatan, madan bayu. Kéto, kéto. Bayu ané jelék, bayu ané luung, uli dini sirkulasiné, klan di kéngkén benya, tanpa sangkan, tanpa samandana, bisa merebat menuju umah, ngajak nyama, ngajak adi, ngajak somah. Apa ngranang? Sanget pengaruhné uli dini di pintu gerbang. Pintu gerbang pekarangané ané madan angkul-angkul beneh, klan raosang penting. Men kéngkén sebenarné unduk kéto, Nang? Kéné, krana Nanang ngraosang dini tongos sirkulasi energi, artiné pertukaran bayu jelék lawan melahé ditu tekané beneh. Apa krana kéto? Wiréh yén ané luas teka kija-kija, yén luas peken, yén luas malali, yén luas kija, pokokné nani pesu uli di angkul-angkul. Yén secara hukum law of attraction, setiap tindakan akan meninggalkan jejak. Artiné ada lad itu, ada lad bayun nani ditu ngoyong yang secara umum disebut dengan energi positif dan energi negatif. Kéto, kéto. Contohné, yén nani umpamané ruwet, sebet, sengsara marasa idupé, pét nani lantas pesu uli angkul-angkul, dija ja nani ngoyong, lad tongosé to mesti menyimpan bayun nani ané sing luung to. Bayun ané sebet beneh. Yén ada pét nak liwat kema, bisa ia terpengaruh tekén energi sebet naniné to. To krana masisan energi ditu, artiné laad energiné ada masisan ditu. Kéto, kéto. Kelan ada raos yén di tajené, laad ada tajen, laad ada nak mapantik mesti panes bayuné ditu. Tongosé to panes, beneh. Kelan yén benya liwat kema, bisa ulian keneh luung, kaditu bisa ruwet keneh to. Pengaruh lingkungan ngranang beneh krana lingkungané juga menyerap energi. Kéto, kéto. Kéto masih nani yén nuju liwat kija-kija, pét ngentasin lantas pempatan, ngentasin tongos tenget, apa buin lantas nepukin anak miagan, nepukin anak majaguran, pastika energi buruk ento neket sig ukudan nanié. Tukad kéto nah, yén nak bayun naniné sing luung, nepukin lantas nak mapantik, nak majaguran, ngetugtug tangkah nanié, kéto, kéto. To ciri nanié suba terjangkit dengan pengaruh energi negatif. Kéto, kéto. Yén raos agamané madan kasusupan buta kala. Kéto nang beneh. Sangkan iraga nak menyerap energi dan juga akan meninggalkan energi. Dija iraga ngoyong, lakar terpengaruh oleh energi lingkungan beneh. Kelan yén suba lantas nani luas kija-kija, pét runtag bayu di jalan, jeg mulih lantas nani kajumah pengaruh kena energi buruk ento bisa somah beneh-beneh bakat jeg, bisa pianak bakat dengkik-dengkik. Ulian bayu nani sing luung teka luas to beneh. Sangkan ada raos lingsir-lingsiré, yén pét benya luas kija-kija, mulih lantas benya uli luas, da malu ngojog kamar, da malu ngojog yén pét ada anak gelem. Anak sakit bena jumah, da malu ngojog anak sakit. Pang sing pengaruhin ke energi nani di margané beneh, nak sanget iraga ngaba jelék belah uli di margané, kelan penting palinggih di aling-aling, penting palinggih di angkul-angkul ento. To ané lakar monetarlisir beneh. Yén i malu sesanan lelingsir-lingsiré, dinuju lantas para lingsiré malu majengukan, madelokan, yén ada pét anak séda, anak mati nyama brayané, kajumah mesti masandekan malunin, atelung angkihan. Atelung angkihan ento sambilang tarik napas, buang napas, tarik bin lepas, tarik pang telu, suba lantas negak di batarané, mara lantas ngojog paon, di paon nunas panglukatan ring Ida Batara Brahma. Kéto, kéto. Kénkén carané to? Mak yéh di gebek di paon, yén ada wadah yéh, yén payuk, yén gebek, yén apa, mak yéh ditu, suba kéto lantas acepang kenehé nunas panugrahan, nunas panglukatan ring Ida Sang Hyang Brahma, ring Ida Sang Hyang Wisnu, ring Ida Sang Hyang Siwa. Kénkén carané, Nang? Mak yéh to lantas tamplésang kerab paoné, suba ngetél di cap-capan yéh tamplésané to, to lantas anggo masugi pang telu, ngusapin bok pang telu, ngusapin awak pang telu. Kéto, kéto. Men ané ngraosang nunas panugrahan kén Ida Sang Hyang Brahma Wisnu Siwa, men masrana yéh kénkén maksudné to? Yén Sang Hyang Brahma palinggihné di paon. Yéh to paragan Ida Sang Hyang Wisnu, ngamplésang kecap-capané to paragan Ida Maraga Angin, paragan Ida Sang Hyang Siwa. Artiné suba sapisanan Ida Sang Hyang Trimurti to ngicén pamarisuda tekén iraga beneh. Suwiréh yén ada nak mati bakat delokin, yén nak mati to boya sing kénkén. Maksud anangé, artiné nak mati to ada nyama-nyamana, ada preti sentanana, pasti raosanga sebet. Sebet ento né makada ngranang energiné sing luung beneh. Ngranang bayuné sing luung, beneh, kelanani malali kema bisa neket energi utawi bayu sebet to lantas nutug mulih utawi buta kala raosang yén cara Bali. Nutug mulih beneh, perlu lantas maparisuda. Kéto nang kéto. Kéto masih krana naké mati to raosanga sebel. Apa artin sebel to? Sebet artiné to. Kelan yén nak mati, panumbak kena sebelan, pangapit kena sebelan. Kena cuntaka beneh. Né madan panumbak, umah kena mapapas angkul-angkul kén ané kalayu sekaran to. To madan panumbak beneh. Né madan pangapit, umah kan di samping kanan, samping kiri, sing nak kalayu sekaran to. To madan pangapit beneh. To patut bareng masih sebet wiréh pisaga né ngalin mati. To awinan patut karaosang sebel, uli sebet to lantas ada kata sebel. Cuntaka artiné beneh, sawiréh energin nak mati né ngranang sebet di keluarga mesti berpengaruh ke samping, ke pisaga, ngranang masih pisagané sebet. Kéto, kéto. Sangkan patut beneh maparisuda malukat, yén nani teka uling ngelokin anak mati. Kéto, kéto. Men koné di angkul-angkulé suba ada malinggih nang. Buat ada menjaga, ada pangaling, ada aling-aling. To kénkén bin misi maparisuda nang. Kéné panguna dikané to. Yén aling-aling, angkul-angkul tujuané untuk menetralisir energi buruk yang datang dari luar. Yén pét ada durat maka nyén saget keneh, makeneh jelék mulih, ada pét pisaga, pét nyén-nyén lakar malali mulih, pang sing payu malaksana jelék, yén suba ada malinggih di aling-aling, malinggih di angkul-angkul to. Kéto, kéto. Kelan jani pedasang pesan, né malinggih di lebuh Ida Sang Hyang Wisésa. Di lebuh malinggih Ida Sang Hyang Wisésa beneh. Men ané di pintu gerbangé di angkul-angkul nyén nang. Di pintu gerbang to, to pinaka bates ané karaosang panyengker karang, di panyengker karang to ada raosanga panca raksa. Ané madan panca raksa, yén kaja kangin, patemon kangin kalawan kaja, raosanga Sri Raksa. Yén kaja kauh, patemon kaja kalawan kauh, ditu malinggih Sang Hyang Guru Raksa. Yén kelod kangin, patemon kangin kalawan kelod, malinggih Sang Kala Raksa. Yén kelod kauh nang, yén kelod kauh Sang Rudra Raksa utawi Sang Buta Raksa. Kéto, kéto. Di betén to biasané misi lantas song mbah. Ada nang linggih song mbah, beneh. Nak mamban desti, rurung tenget song mbah to. Yén ada black magic uli ditu biasané macelep, beneh. Sangkan patut masaiban ngaturang banten jotan ditu di song mbah. Nyén ayat? Ida Sang Kala Amangkurat. Ida Sang Amangkurat ditu di song mbah, beneh. Men di angkul-angkul éngkén to? Di angkul-angkul sawiréh bates pakarangan ané karaosang panca raksa, pucuk kaja kangin ba, kaja kauh, kelod kauh, kelod kangin di angkul-angkul ngenepang lelima jani, nyén ditu malinggih? Ida Sang Hyang Mandi Raksa. Kéto, kéto. Kelan penting angkul-angkul to. Men Ida Sang Hyang Wisésa ija malinggih? Ditu di lebuh, di aopan angkul-angkul to. Awinan yén bena Kajang Kliwon, nuju dina Kajang Kliwon, buka raos nanangé suba, banten aturan benyoné dilengkapi dengan pasegeh. Segehan, segehang cara raos nanangé suba. Yén mabanten sesainé sing misi segehan, cukup canang sari gén duang tanding, katur kén Ida Sang Hyang Wisésa. Kéto, kéto. Men di angkul-angkul, katur kén Ida Sang Hyang Mandi Raksa. Di aling-aling, di aling-aling dadua malinggih ditu, sawiréh to pinaka pangadang-adang. Ané lakar ngalangin energi buruké mulih beneh. Nyén malinggih ditu nang? Ida Sang Mahakala, kelawan Ida Sang Durakala. Kéto, kéto. To sangkan penting makejang suba ada nyaga umah pekarangan, yén sikut pekarangan cara nak Bali. Sikut cara asta kosala kosali beneh, kuala jani nak suba kéweh ngaé sikut kéto, krana kéwehé penduduké liu, tanahé bedik, nepes-nepes ngaé umah pang uli nyidang, beneh. Kelan kénkén carané, né pokok kén pang kuala ada. Apa pokok di pekarangané? Tugun karang mesti ada. Kéto, kéto. Aling-aling mesti ada. Sedan penamlak itu beneh. Angkul-angkul pintu gerbang harus ada. Kéto, kéto. Amongkén ya bedik tongosé. Da nganti sing misi penamlak, da nganti sing misi angkul-angkul benyanyen, nak pembatas energi to. Ditu energi lakar teka jelék melahé beneh. Sekancanané luung, sekancanané jelék uli ditu lakar tekan to. Awanan patut genepang to. Montokin malu.